Nah, ini kita coba, kemudian kita visualize, kita pilih ini aja, realistic. Nah, baseplate-nya sudah benar ya. Kemudian, ini masih tembus ya, tapi nggak apa-apa, nanti nggak terlihat ketika kita membuat conveyornya ya. Kita coba untuk merubah ukurannya. Kita pakai pipa yang besar, agak besar ini, kemudian sikunya 70. Nah, ini sudah membesar ya. Kita tambah atas saja, top. Ini sudah besar. Kemudian beltnya kita coba 600. Nah, ini agak menabrak ya, 600. Berarti frame-nya mana ini? Frame kita ganti 650. Kita coba apakah sudah cukup. Ternyata kurang, kita ganti 700 saja. Nah, 700 ternyata sudah bagus. Sepertinya terlalu mepet ini ya, berarti karena rollernya besar, kita ganti frame-nya, kita ganti 750 aja. Nah, ini sudah bagus. Kemudian panjangnya, rollernya ini kurang panjang karena ini tadi. Oke, kita coba roller L nya kita ganti 700 dibagi 2, mungkin perkiraan sekitar 300 ya. Terlalu panjang, 280. Nah, ini sudah bagus. Radiusnya ini mungkin agak kurang besar ya, band diameternya kita coba 450. Nah, kurang ini, mungkin kita ganti 500. Nah, sudah, mungkin bisa dirubah sendiri ya. Kita ini hanya contoh aja, mungkin bagusnya 650 ini. Kemudian sudutnya mana ini? Sudut. Sudutnya mungkin kita ganti agak landai 15 derajat. Kemudian tingginya kita coba rubah, tingginya berarti H ini 150, sepertinya kurang tinggi, kita ganti terlalu tinggi, mungkin 150 180. Nah, sudah agak tinggi, sudah bagus. Nah, ini sudah bisa kita rubah-rubah ya, sepertinya sudah bagus ini. Assalamualaikum, selamat datang di channel saya, di Roni Channel Belajar Kreatif. Baik, kita lanjutkan tutorial kita menggambar AutoCAD, menggambar roller conveyor ya, through idler roller ya. Yang kemarin kita sudah membuat program untuk membuat rollernya ini, kemudian beltnya sama ini sudah selesai. Sekarang kita akan membuat untuk support yang di tengah ini, dan kali ini saya akan menggunakan besi siku ya, besi siku. Oke, langsung aja kita masuk, karena ini nanti akan saya buat dynamic block ya, seperti di sebelah kanan ini tool palette. Ini adalah dynamic block, jadi ketika saya ingin memakai, tinggal ambil masukkan aja. Oke, kali ini saya akan memakai besi siku. Kita bikin layarnya, masukkan ke frame dulu. Oke, kita bikin, saya pakai polyline aja ya. Kita constrain dulu ini supaya panjangnya sama kanan sama kirinya. Kemudian ini kita bikin siku. Oke, kemudian kita offset, untuk sementara kita offset 5 mili masuk. Kemudian kita kasih line
escape, kemudian lain lagi, escape, kemudian kita coba kasih radius dulu ya, solid surface, maaf ini agak blank tadi, kita kasih fillet ya, fillet di sini kita pakai radius 2 mili aja. Yang di sini kita pakai 4 mili. Nanti kita masukkan tabel ya. Kita pakai tabel aja nanti. Oke, kita auto constraint. Kita kasih ukuran dulu supaya nanti tidak kacau. Untuk mengasih ukuran bukan yang pakai biasa ya, karena nanti kita pakai dynamic block, maka kita pakai yang ini di block editor ya, bukan di parametrik. Parametrik sebenarnya bisa, cuma nanti agak nyetingnya agak beda, tapi lebih enak pakai block editor. Jangan sampai pakai anotatif biasa ya, pakai ini karena nanti ini adalah parametrik dimensi. Oke, kita pilih objek, kita pakai aja L atau siku L. Oh ya, belum saya kasih apa panjangnya, saya pakai objek aja supaya langsung ke garis panjangnya ya. Ini kita kasih nama siku L, oke, sama dengan 50. Kemudian kita pakai ini lagi, kita pakai yang two line supaya ini dan ini langsung milihnya langsung ke garisnya ya. Ini kita pakai siku T thickness. Nah, ini nanti radiusnya kita pakai radius, ini kita kasih R1, kemudian untuk yang ini kita kasih R2, maaf R2. Ini tadi settingannya belum selesai ya, setting ini dan ini harus sama, kemudian setting ini ujung ini dan ujung ini harus sama. Oh sudah sama berarti, tapi ini kok enggak sejajar ya, ini dan ini. Oke, nanti kita setting aja nanti. Ini kita geser ke posisi tengah sini. Oke, kemudian kita rubah dulu supaya nanti garis ini tidak keluar ketika kita sudah menutup blok. Di sini nutupnya number of grid, tetapi nanti untuk ini enggak dipakai semua ya, nanti pakai 6 aja, siku 50 gitu, jadi tidak saya tampilkan semua. Oke, kita geser lagi aja. Ini sebenarnya gambarnya ini adalah gambar untuk acuan aja supaya nanti kita bisa menghitung posisi di sininya. Oke, kita ke objek, kemudian kita mirror aja ini dan ini, garis mirrornya ini dan ini, garis mirrornya ini. Oke, ini sudah lurus ya. Kemudian kita ini kita naikkan dulu, soalnya kita harus membuat garis dari sini ke sana dulu. Oke, kita bikin garis, kita jangan langsung nempel aja, nanti constraint-nya agak susah ya, kita agak jauh aja dulu.
kemudian baru kita tempel dengan constraint. Yang ini kita geser dulu. Ini sebenarnya biar lebih mudah aja waktu ngekliknya, jadi saya jauhkan dulu. Kemudian ini supaya selalu datar. Oh, dia sudah benar. Kemudian saya garis ini saya offset. Nah, kemudian ini saya tempel endpointnya ke objek ini. Jangan langsung diklik, karena kalau diklik nanti nempelnya di merah-merah ini. Nah, ini ada tanda merahnya ya. Kalau ke atas dia langsung ke center, jadi center atau endpoint. Supaya tidak ini, karena saya ingin dia bisa nempel ke sini terus, bisa bergerak, saya pakai ini objek. Jadi garis ini bisa saya gerakkan. Nah, tapi dia selalu menempel di garis ini. Oke, yang sekarang ini kita endpoint, kemudian objek, kita pilih di sini. Ini kita juga bisa tarik ke atas nanti. Nah, bisa kita tarik ke atas, tapi dia selalu menempel di garis ini. Tapi saya ingin garis ini selalu sejajar dengan ini. Bisa pakai ini atau bisa pakai sejajar ini. Kalau paralel dengan ini berarti saya klik di sini kemudian di sini. Tapi karena ini saya tidak perlu untuk diputar, saya pakai datar ini, jadi dia selalu datar dengan sumbu X. Oke. Ini saya mau tempel di sini, tempel di ujungnya siku. Kemudian yang bawah ini saya mau tempel ke sini. Saya bisa pakai ini atau pakai ini, karena ini radius ya, lebih baik pakai ini aja, tangen ya. Ini juga mungkin ya. Nah, ini berarti dia tidak perlu dikasih constraint karena ini sudah mirror tadi ya. Oke, ini hanya untuk garis bantu aja, supaya ketika saya setting ini menjadi 60, dia akan naik 60 juga. Oke, untuk gambar 2 dimensinya sudah cukup ya. Cuma nanti saya anggap aja ini sudah selesai ya. Kita tinggal memasukkan tabelnya dulu. Tabel ini, tabel sikunya saya taruh di sini aja. Oh, ini belum. Di sini ada support ya. Di sini ada support. Skip. Saya harus buat buka support seperti ini. Tapi yang di sini langsung aja memanjang. Jadi saya pakai garis biasa aja, nggak usah polyline. Kita offset 5. Kemudian kita kasih garis line. Ini kita auto constraint siku, ini kita kasih siku juga untuk ngecek aja. Nah, ini berarti dia sudah constraint 90 derajat ya. Oke, ini saya mau kasih tebalnya objek, tidak usah pakai dimensi aja supaya tidak terlalu ramai. Kita pakai constraint aja. Ini adalah constraint untuk equal, berarti sama. Jadi ini saya samakan dengan tebalnya ini aja. Jadi saya pakai constraint ini adalah sebagai acuan untuk menentukan panjangnya ini. Jadi ketika ini nanti saya tebalkan seperti thickness, ini nanti saya tambah menjadi 10, ini juga akan bertambah. Oke, sekarang kita mirror. Kemudian ini kita coba cek apakah ininya juga sama panjangnya. Oh, belum ya. Kalau sudah ada tanda ini berarti dia sudah equal. Kemudian yang ini harus equal dengan ini juga.
Kalau ini sudah ada error berarti sudah benar, karena ini pasti sudah sama, karena ini 90 derajat, ini juga 90 derajat. Oke, kemudian ini saya move aja, move, jangan di situ, nggak apa-apa, di sini. Kemudian nanti agak susah gesernya ya. Oke, kita geser sedikit aja. Nah, saya mau tempel ini, agak susah ya, ini tempel sini dengan objek. Jangan langsung diklik ya, karena ini adalah pilihannya select second point. Saya pilih objek aja. Nah, kemudian yang ini saya select objek lagi dengan garis yang ini. Dia akan lurus seperti ini. Kemudian nongolnya ini saya samakan aja dengan nongolnya yang di sini, berarti D7 parameternya. Jadi ini saya kasih aja alignment aja ya, titik ini dengan titik ini. Jangan pakai ini, kita klik ulang lagi, kita pakai jangan yang point ya, tapi yang dua garis ini, two line ini. Kita pilih garis ini dengan garis ini, panelnya seperti dengan D7. Oke, D7 ya tadi ya, saya lupa. Oke, sudah benar. Kita hilangkan aja supaya nanti tidak lupa. Nah, ini D7 sudah masuk. Kemudian kita tempelkan yang ini. Oke, di posisi sini aja acuannya. Oke. Lupa saya. Harusnya di sebelah yang sini. Oke, nggak apa-apa. Karena ini nanti kita akan constrain dengan garis yang hijau. Kemudian poin yang ini saya constrainkan dengan yang ini. Kemudian kita coba cek ini dengan ini apakah sudah mirror. Nah, kalau sudah ini berarti dia tidak perlu dikasih constraint ya. The constraint cannot be applied. It's conflict with existing constraint, berarti dia akan bermasalah dengan constraint yang sudah ada, karena memang dia tidak perlu dikasih ini. Oke, sekarang supaya nongolnya sama, ini kita kasih juga dimensi dari sini ke sini D7. Oke, D7 ini kita hilangkan aja propertiesnya, no. Oke, no. Ini sudah sama ya. Ini kalau saya tarik harusnya yang sebelah kiri juga ikut panjang. Nah, ini sudah ikut panjang ya. Kemudian untuk support ini, tebalnya akan mengikuti tebalnya ini. Jadi ini nanti kita coba kasih gambar di sini ya, supaya memprogramnya lebih mudah. Dan ini memang harusnya nggak lurus seperti ini, tapi lurus seperti ini ya, karena plat ini pasti akan terpotong dengan siku yang di sini. Oke, kita coba bikin garis bantu lagi. Ini hanya untuk ya garis bantu ya, untuk membantu kita mempermudah mengukur ini, karena gambar 3 dimensi untuk siku yang tengkurap sini kan berarti untuk 50 kita kasih di sini 50, posisinya tidak mungkin di sini tapi di sini atau di sini, mungkin perkiraan di sini. Oke, kita kasih ini auto constraint, kita coba cek yang ini.
nanti pasti sama dengan bukan R1 tapi SQL ya. Sebentar, bukan SQL tapi lebarnya support. Kita parameternya sudah ada beberapa belum ya. Support W, nah berarti harusnya support W. Oke, objek ini harus sama dengan support garis bawah W. Oke, ini hanya untuk garis bantu aja, jadi ini saya tempel juga tidak masalah. Saya tempel di sini. Garisnya ini kita constraint-kan dengan objek ini. Ini juga kita constraint-kan dengan objek yang garis miring ini. Ini sudah 90 derajat, kita cek. Oh ya, sudah mengikuti. Ini kita hilangkan gripnya dulu, properties no. Oke, berarti nanti posisi ini ketika kita gambar dia akan lurus dengan ini. Salah. Oke, posisi di sini. Berarti kita constraint-kan dulu ini supaya selalu datar, garis ini juga selalu datar. Kita tempel ini dengan yang ujung sini, kemudian yang ini di ujung sini, karena nanti untuk memotong ya. Oh salah, yang ujungnya ini tadi belum saya constraint-kan. Mana tadi ini? Nah, ini saya belum tempel di garis ini dulu. Ini saya tempel di sini. Oke. Kemudian garis ini saya tempel di sini supaya tidak naik ya. Karena ini yang harus mengikuti ini. Oke, ini tadi sudah constraint. Oke, sudah benar. Yang ini belum. Kita klik N dengan N. N dengan N. Oke. Nah, ini sudah constraint. Ini tadi berarti panjangnya akan mengikuti ini. Oke, kita save dulu. Saya rasa untuk yang gambar dua dimensinya ini sudah cukup ya. Kita coba cek dulu apakah dia sudah sesuai. Ini terlalu panjang ya, berarti support bukan support ya, frame mungkin namanya, saya lupa. Oh ya, ini frame, kasih 750 aja. Oh masih kurang, ini beltnya 700, kita kasih 720. Oke, ini agak ada error, sudutnya 20, support W, frame W 7, coba kita kasih 780. Sebentar, ini ada masalah dengan garis ininya berarti. Oke, kita coba lagi. Kita coba cek.
Oke, frame L, parameter frame L. Frame L mana ini, frame L ini. Nah ini kita coba 750. Seharusnya nggak ada masalah ini. Kita coba lagi 700, masih bagus. Kita save. Ini kok ada masalah ini, sepertinya terlalu panjang ini frame L nya ini, tapi dirubah kok nggak bisa. One of our concern cannot be resolved. It's recommended to undo the last action. Undo the last action. Apakah kemiringan ini dengan ini atau ini? Sebentar, kita coba cek. Coba kita insert aja, insert, create, bukan, tapi insert yang ini. Nah, kalau ini nggak ada masalah, berarti ini tadi cuma masalah di temporary filenya aja. Ini kita coba 750. Nah, sebenarnya masih nggak ada masalah ya. Mungkin tadi ada yang salah ketik saya, 800. Nah, seperti ini adalah 800 ini. Nah, ketika kita 750 sudah benar, 700 sudah benar. Berarti ini kita buang aja. Ini mungkin error karena apa namanya, oke, nggak masalah. Ini karena setelah ketika membuat grup bloknya sudah benar, kita pakai ini aja. Tingginya ini belum kita kasih nama kemarin ya, tingginya ini kita hide dulu aja, H namanya, ternyata namanya H. Kita cek lagi, H. Oke, ini 130 terlalu tinggi, kita kasih coba ke 120. 110. Oke, ini agak lebih bagus ya, agak lebih pendek. Oke, kita coba beltnya kita kasih yang 500. Oke, frame L nya kita kasih 650, masih terlalu lebar, berarti 620. Kita coba 600 persis. Oh, lebih bagus. Rollernya terlalu panjang ini ya, rollernya kita ganti 220. Wih, salah, 250. Ini tadi sudah bagus, 400 berarti salah saya ngetiknya, harusnya roller L. Nah, ini 250, 230, 220. Oke, saya rasa untuk apa namanya, parametriknya sudah bagus ya. Cuma ini ada yang masih keluar. D6 ini sebenarnya tidak perlu, D9 tidak perlu dilihatkan, D12 juga tidak perlu. Untuk menghilangkan supaya di propertiesnya tidak terlalu banyak yang tidak perlu ditampilkan, kita hilangkan aja. Caranya kita masuk bloknya, kemudian di parameter manager, sebentar masih loading ini ya, parameter manager, kemudian nah ini, kalau ini show-nya ini yes, berarti dia nanti tampil ketika di properties. Ini frame L D12, saya rasa ini tidak perlu, diperlihatkan, no.
support ini di 10 ini juga tidak perlu, karena yang perlu diperhatikan adalah support BPW ya. Kemudian yes, ini juga di 6 saya rasa tidak perlu diperlihatkan. Supportnya ini juga tidak perlu. Kemudian ada yang yes lagi, ini H perlu, yes lagi shaft sudah perlu, ini perlu semua, ini juga perlu. Oke, kita save. Nah, nanti kita akan coba untuk membuat 3 dimensinya ya. Kita save dulu. Oke, kita masuk ke block editor lagi. Biasanya kalau masuk di habis keluar dari blok, kemudian kita masuk ke block editor lagi, layernya secara otomatis yang default adalah 0. Untuk gambar 3 dimensinya sebenarnya saya ingin memakai conveyor belt through idle roller aja, jadi nanti tidak terlalu banyak layar ketika kita memasukkan. Oke. Oh iya, kita harus memasukkan tabel dulu ya. Kita hide all dulu, kita masukkan tabel untuk sikunya, besi siku, enaknya di tengah atau di samping ya. Kita samping aja sini. Oke, ada pertanyaan, enter number of grip, kita enter aja sudah, nggak masalah. Kemudian kita buka Excel. Ini saya sudah masukkan ke Excel ya. Tadi siku L, ini ada radiusnya sudah. Mungkin nanti saya tidak pakai semua ya, karena siku mungkin yang saya pakai 50, mungkin sampai di 70. Jadi tidak terlalu panjang seperti ini. Ini ada siku 25, 30 ini. Ini siku high. Sebenarnya saya tadi memakai siku L ya. L apa W tadi lupa saya. Oke, saya akan memasukkan ini siku L. Kita ke AutoCAD lagi. Kalau yang ada tanda plus ini, kita mengambil parameter yang sudah kita buat. Tapi kalau yang ini adalah kita memasukkan parameter dan kita belum membuat parameter. Jadi ini new ya. New parameter ini. Create a new user parameter and add it to the table. Berarti kita nanti kalau kita bikin seperti ini, namanya nanti akan masuk otomatis ke parameter manager. Tapi yang di usernya ya, kita cancel dulu. Nah, parameter itu ada 2, yang dimensional constraint parameter yang kita ngetik ini langsung kita kasih nama bisa, tapi kalau user di bawah ini. Jadi saya membuat parameter dulu, baru nanti saya pakai untuk mengambil ukuran. Oke, kita klik 2 kali, plus kita pakai yang siku L. Ini harusnya siku W aja ini ya. Kalau L itu kan panjangnya, atau siku H. Oke, kita kasih nama dulu siku H. Tadi salah memberi nama siku L, siku T. Mana ini siku H ini? Oh, siku L ini kita kasih jadi siku H gitu aja, seperti yang di tabel tadi, supaya lebih mudah ya. Kita masukkan lagi siku S I S. Mana ini siku? Oke, ini siku H. Kita masukkan tabelnya di posisi 50 tebal 5. Oke, situ high. Ini saya kasih tanda aja di sini supaya nanti nggak usah nyari-nyari lagi. Oke, 50 yang tebal 5, kemudian 60 yang tebal 5,
kemudian mungkin sampai 70 aja kita bikinnya, 70 yang tebal. Ini cuma tebal 6 aja ya. Oke, jadi nanti saya hanya memasukkan di 3 poin ini aja, siku 50 tebal 5, 60 tebal 6, 70 tebal 7. H-nya berarti 3, 3, 4. Oke, siku H kok 3, 3, 4 ini ya, 50, 60, 70. 50 kita enter, 60 kita enter, 70. Oke, kemudian kita masukkan lagi siku L, siku T. Oke, siku T tadi tebalnya thickness berarti 5, 5, 6. 5, 5, 6. Kemudian setelah siku T, kemudian kita butuh radius 1, radius 2, 65, 65, 85. Kita tadi sudah kasih radiusnya belum ya? Oh ini R1 berarti yang R1 berarti radius 1 ini. R1 6,5, 6,5, 8,5. R1 ini 6,5 enter, 6,5 enter, 8,5. Oke, sekarang kita masukkan lagi R2. R2 nya mana ini ya? 3, 3, 4. 3, 3, 4. Oke, ini siku H. Kemudian kita masukkan untuk ini rollernya ini. Berarti kita masukkan roller diameter. Ini roller D. Ini seharusnya saya pindah di sini aja nanti. Roller D. Ini saya sudah siapkan gambar pipanya ya. Oke, kita coba yang 2 pakai schedule 40 aja. Mungkin saya juga pakai ini aja 50, kemudian 2 in ya, berarti kita kasih warna 80. Ini coba testing aja 100. Oke, berarti OD sama tebalnya tadi tidak saya gambar ya, langsung OD nya aja. Berarti 65, 89,1. Ini 6,5, 8 berapa tadi? 89,1. Ini kita copy aja. 89,1 AutoCAD 89,1. Kemudian ini kita paste di sini. Kita pindah di posisi sini aja. Kemudian rollernya ini kita pindah di sini aja. Jadi roller sama siku akan beda ya. Kemudian ini harus ada 3, Oke, ini kita del dulu aja karena tadi saya lupa ya. Ininya harus sama 6,5. Oh, bukan 6,5 ya. Diameternya 60,5. 60,5.
kita copy aja, copy, kemudian kita paste di sini. Ini kenapa saya sama, karena nanti saya akan butuh untuk yang diameter 60,5 tetapi dengan siku yang 50 atau 60 atau 70. Kemudian nanti juga ketika saya yang pakai kedua sama. Yang ini kita copy, daripada mengingat-ingat ya. Ini oke, yang ini kita langsung copy aja karena sama. Kita paste lagi karena ukuran ininya sama ya. Kemudian yang 144,3 ini kita paste, kemudian ini kita juga copy, ini ditempel di sini. Oke, kita oke dulu. Nah, tadi ada gambar tanda seru ya. Sekarang sudah nggak ada, berarti dia sudah tidak error. Ini kita coba save. Fungsinya tabel tadi adalah ini dia sudah keluar blok tabel. Ini ketika saya klik, nah ini ada rollernya diameter ini, sikunya pakai ini. Kita coba ya, rollernya kita klik ini, harusnya roller ini berubah dengan memakai siku 50. Berarti rollernya ada yang berubah tapi sikunya tidak berubah. Kemudian kita pakai kita ubah yang pertama tadi aja karena ininya kurang tinggi ya, nanti jelek ketika dilihat. Kita coba yang pakai tingginya H, kita pakai 250 aja untuk melihat aja ya. Oke, kemudian kita klik ini bisa atau ini juga bisa. Ini kalau ini kita pakai tabel seperti ini. Tapi kalau yang pakai ini nanti kita bisa milih sendiri. 60 pakai diameter yang ini. Nah, sikunya yang besar, ini sudah membesar ya. Kemudian siku 60, nah sikunya mengecil. Dan ininya juga tebalnya akan beda ya. Ketika ini saya kasih siku 50. Tadi yang saya pakai adalah tebalnya 5. Kita coba cek parametrik line, bukan parametrik, cuma ngecek aja pakai ini aja, alignment kita cek. Nah, ini 5, tapi ketika nanti saya rubah menjadi yang 70, nah tebalnya menjadi 6. Ketika kita ganti yang 60, tebalnya tetap 5 ya, berarti yang tadi saya pakai siku 60 tebal 5. Kemudian kita coba pakai yang rollernya 4 in pakai siku 70. Nah, rollernya sudah membesar, sikunya pakai 50, sikunya mengecil, rollernya tetap. Sikunya pakai 60, sikunya sudah berubah, rollernya tetap ya. Jadi tinggal ngerubah-ngerubah ininya aja. Oke, kita bikin standar dulu aja, sikunya 50. Oke, saya rasa sudah cukup ya untuk settingnya ini. Untuk gambar 2 dimensinya sudah lengkap. Kemudian nanti untuk yang part 3 nya saya akan mencoba untuk membuat 3 dimensinya. Ini saya cek dulu 150 aja. Oke. Nanti saya akan mencoba, ini gambar masih 2 dimensi ya, jadi ini masih tampak garis saja. Nah, ini cuma gambar 2 dimensi dulu. Nanti saya mau ubah menjadi gambar 3 dimensi.
seperti ini saya juga membuat sendiri. Ketika ini ada sebenarnya gambar untuk pipa ya, kita coba pipa schedule ini kita masukkan. Sebenarnya saya suka pakai dynamic block tuh bisa mempermudah kerja ya. Nah, ini pipa schedule-nya, ketika kita ingin merubah panjangnya kita bisa merubah di sini 2 meter. Kemudian untuk schedule berapa, kemudian kita pakai yang diameter berapa. Ini kan diameter 1 in, kita coba yang 100. Nah, dia sudah membesar. Begitupun elbow. Jadi saya suka pakai dynamic block, nanti ketika saya kerja saya lebih mudah. Oke, kita aduk aja supaya nanti bloknya tidak double ya. Oke, kita lihat tanpa atas saja. Ini kita pakai 2D wireframe. Kemudian kita cek, karena tadi saya sudah memasukkan blok. Biasanya kalau kita masukkan nanti bisa double bloknya. Nah, ini masih satu, berarti yang tadi karena sudah saya undo ya, jadi dia sudah tidak masuk. Kita save aja. Oke, yang untuk tutorial menggambar tool either roll untuk yang parametric dynamic block, saya rasa untuk part yang kedua ini sudah cukup ya. Jadi teman-teman nanti lihat untuk yang versi kita membuat menjadi 3 dimensi di part berikutnya. Oke, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.